Wamkelekile kwimini yolwazi yamafama eMohe eqhutywa yiJo'Qhabi Economic Development Agency. Ngokusebenzisana neMohe Empowerment Trust, lo msitho ujulise ngokukhethekileyo kumafama eebhokhwe zeAngora kuso sonke isithili saseJo'Qhabi. Usuku lwanamhlanje lusetyenziswa njengeqonga elibalulekileyo ukudibanisa amafama nexabiso leMohe, ukubanika ulwazi oluvela kwiingcali nokukhuthaza abantu abatsha ukuba bangene kolu shishino. I am Beauty Mohammed, the Mohe Empowerment Trust manager. The Mohe Empowerment Trust was established by the Mohe industry back in 2010 with a clear objective of promoting the Black economic empowerment within the industry. How do you qualify for the Mohe Empowerment Trust? You must have a land that is suitable to farm with Angora goats, mostly in the Karoo, and we provide goats via free interest loan, and our farmers are paying 25% of what they are selling to their broker every 6 months. So we share the goats every 6 months, and the goats belongs to the trust until you finish paying them. It's a 5-year contract. When we start with a minimum of 400, 600, depending on your carrying capacity, with the aim of getting to 2,000 in 5 years' time. When we exit the project, we hoping and wishing that you'll be a commercial black farmer with Angora goats. Le mini yolwazi ibonisa inyathelo elibalulekileyo kwinjongo esabelana ngayo yokuphucula ukufikelela kolwazi ngoshishino, ukufikelela kwiindlela zobuchwepheshe eziphambili kunye nolwazi oluphambili nolutsha ukuncedisana namafama eMohe apha kwisithili saseJo'Qhabi. My name is Gary Willows. I represent a brokerage company in Port Elizabeth called the House of Fibre. I started my journey on a Mohe farm as a young boy. I've grown up with Mohe, I've grown up with Angora goats. It was a dream come true when I was offered a job in the industry in 1994, 95. I think some of the challenges that we're facing currently in the industry our markets are a bit of a challenge at the moment. We've got 2 processors that are buying and processing. So, the market's in a bit of a sensitive position at the moment. My advice to young farmers is to have the heart and the guts to be able to stick it out. They are incredible animals to farm with, but if it's not in your heart, don't challenge it because it can let you down. Sibambisene sinakho ukwakha icandelo leMohe elomeleleyo nelizinzileyo elinceda amafama, uluntu kunye noqoqosho ngokubanzi. Molweni, igama lam ndinguThula Mujela, ndizalwa eSterkspruit kwilali yaseNtshilindini. Ngumfama ofamisha eVolvoback Farm eJamestown kwalapha eJo'Qhabi. Ndifamisha ke ngeAngora goat. Apha kule information day izawunceda kakhulu. Ndiqaphele into yoba okokuqala kukho abantu ebendingabazi endibazileyo kule information day endizakwazi into yoba ndiyodibana nabo bandincedise kule business endikuyo yeMohe. Siyabulela ngokuthatha inxaxheba kwimini yolwazi yamafama beMohe. Ukuzimisela kwakho nothando lwakho yile nto iqhuba ikamva lesithili sethu ngokushishina ngeMohe.